Talay, sınav zaman planlayı durusaydı emin payıcıyı yıkıldı. Sondan da şu an okul süreyle sağım vermeyin. Aslında Bağırcan Kâhım oldu. Üç gün oldu sıralarında. Filologya bölümlerinin doktoru Profesör Bağırcan Kâhım Cenab-ı Kermenif'in ruhuna Cervozdayım. Жакин дүниеден озган күнү жазылган өлөңөдү окуу бүгүн сәти келип тур. Кооз даусу күрсүндү, күңүрөндү, тагда бир үзүлдү, өмүрөндү, жүрөктөрдү әлдилеп әндерин мен кеде бардым егилтип бүгүн элди. Ән сырқалын сол күнү жер көктөн де жыламаган пенде жок сен кеткенде өзүм айткан әндерин өз даусун senin jansız mürdöndü terbetkende, öner ağlı, ən ağlı kaygılandı, jas dəmindi, kensayda koydu məndi, Şıngıstauda sırıldat tuğan edin, Alatauın arılat koynun aldı, tınıp dedi, dausın taza dedi, sıldırınday ulaqtın ғажап edi, endi özümnің önümdü ұмытпайды, kaster degen önerdi kazak edi, basıp batıp otur, Batıp jatır selewli dalan muğa, Tuğan edin eskende samaldırda, Abay menen Şäkärim zır aulunda, Ämre men Jüsüpbek ән aulunda, Mayda dausın kozdurgan delebesin, Sararkadai köktöysün kögöresin, Şaŋarağın şaykaltıp özün tuğan Karasuydun kozgaltın keregesin, Kazagısıp kal dedim karagısıp, Kalalmadık koştasıp kolalısıp, Aksalıkka aynalıp kök aspanda janın senin en bolup baradısın. Rahmet söyleyin. Kazan alıma gelin de affetler sanırım. Kumayla ışın rahmet söyleyin. Allah bir bölüm olsun. Rahmet sağlıyor. Şimdi Kalay, bunda kendimi can suyumun terzen körgün nemeriyeli şu bölünü eli erteliyordu. Soğutan elekte büyük var. Sonuçta olsa gelmeksin olsa ot basına kaçtı. Kişiler oradan tursa ot basına bir ot basına. Gelmek gelmeksin ot basına. Yakınları, gelinçlerin korku. Sonra geri kontrol gitmek de kurulur. Ort mümkün. Akkoza, kızı. Akkoza geliyor. Rahmet korku. Bozaktım otlu üzümlüyü, sürün gördüm. Ben ortamızda kendime sürgündüyü. İlgi çayınatı oturan, kolduma sıralan, kendilerinin ortasına taktığı koltuğu olay. Rahmet olsun. Yerde son söz toplanma olsun, Gelbek'in uyusunun karasına çıkan, olsun da Şakar'ın balanız var. Ölsün morgun karıcı, siz dolmaymadı kızımızda da durun. Şakar'ın ortada çık. Dolduranla da Şakar'ın. Şakar'ın kendine bulup, kendine. Ұлы Абайымыздың айтқан сөзі бар ғой, болмасаң дауыс атпақ деп. Әлі де Жәнібек Кәрменовтей болмассыз, бірақ Кенен атамыз жылап өткендей, домбырамның қалама иесі жоқ деп, әкемнің домбырасы иесіз қалмасын деп, қара домбырасын алып, алдарыңызға Абайдың өлсе орнын қара жер деген әнін орындауларыңыз. Kara yer, sızlım
Жәнібектің бір ауылына түсіп жатқанына
Мен күмәнім жоқ. Оқыңдар. Аруағы риза болсын. Менің айтайын дегенім Жәнібектің отбасы жөнінде. Айналайын толқы. Жәнібегім кетіп қалды. Жесір қалдым. Үш балам жетім қалды деп еңіремей, езіліп отырмай, еңсемді тез көтеріп, шаңырағымды шайқалтпай, кішкентайларымды жетелеп жеткізіп, төрт немеренің әжесі болып отырсын қазір. Жәнібектің орны ойсырап қалды, оны бәріңіз білесіз, бірақ келешегі бар, мына шәкірттерін көріп отырсыздар, қайрақтар аман болса, тұрсынғазылар аман болса, мына сәулелер аман болса, әлі талай қазақтан таланттар шығады деп ойлаймын, орынбасарлары болады деп ойлаймын. Ал менің мына жерге шығып тұрғаным үлкен аналық сезімменен мына тотыға рахметімді айтып, ырым жасап бір камзол кигізейін деген. Жәнібекті жақсы көретін жақсы тыңдаушылары. Бәріңізге көп рахмет айтамын. Мына апайдың залы сіздерге кішілік жасап бәріңіз сөйлеп тұрсыздар. Ниеттеріңіз қабыл болсын. Не айтайын? Енді біріншіден осы кешті ұйымдастыруға себепші болған апай сізге мың да бір рахмет. Әкеден қалыңыз болсын болмасын. Жәнібектен қанша бірге жүрген бағана бір келіншек ағып бір жатыр дейді ғой, сонда жерлерге бірге барған шығар білмеймін. Сол Жәнібектің еске алу кеші болған сайын әшекең алтын уақытын бөліп осы кешті жақсы ұйымдастырып өткізуге атсалысып жатады. Сізге де көп рахмет айтамын. Енді балаларым айтады, осы мен папама қатты ұқсайды деп әкесін сіз сияқты бересіз деп қазір. Өзі туыс емес пе екен деп дейді. Енді білмеймін, бұл сұрап біліп алатын шығар енді өсті ғой. Әкеміз дос емес пе деп жүрміз. Мен сізге көбірек беріп кеттім деп білмеймін, кешіріңіздер. Жәнібекті осы еске алу кеші осы ақпанның 17-сінде анау астанада Айман Мұстафаджайұлының мәдениет академиясында басталып кеткен еді. Одан кейін бір ай салық арасында өзі туған күні 27-ші наурыз деп жүрміз ғой құжат бойынша. Сол 19-ында филармонияның жігіттерінің ұйымдастыруыменен Секен Сыдықов деген шәкіртінің арқасында сол жердегі жора жолдастардың арқасында мәдениет президенттің мәдениет үйінде Жәнібектің дәл осындай кеші өткен. Сол мен биыл гастрольсапарға Жәнібектің орнына шығып тұрған жағдайым бар. Енді міне бүгін жалғасын ошап та тауып жатыр. Әлі осы биылғы жыл баяғыда семья жылы анау жыл мынау жыл деп айтып жүрді ғой, мен үшін Жәнібек жылы болып тұр. Оған бірден бір келіп осы сіздердің Жәнібекті сағынған сіздердің жүректеріңіздің үлпілі әлі ортамызға келсе де жүректеріңізге сақтап жүрген сіздердің арқаларыңыз, Жәнібектің тәрбиелеп кеткен шәкірттері, артында қалған достары, жолдастары, сол Жәнібекті сағынған қалың қазақ, қазақ барда Жәнібек бар. Бар болыңыздар, шаңырақтарымыздан әлі үзілмесін. Бәріңізге көп рахмет. Рахмет, рахмет, рахмет. Sizlerle takma vermeyeyim, lütfen o onun ağabeyi görmeyeyim. Buna o halk, yani ve gökümüz katkı kalbim yasışır. Bir ağayı dinlenme kalaya gitmesek solay. Gözü ve tamaşa, türkün cürü, fiku, kerime çirke doğru. Türkün kısırmen de testi de alsakın. Кіші менде, үлкен менде, әлтипат, құрмет,
Kazak'ın sözü, korku, əliyeti Jänibek nazarına tutalmağan. Mınau keşide özüne ұqsaptır, kileng bir keremet imaytın kisilerde görüp oturmuz. Qatar siregen jaman. Mınau önde Jänibekpen birge Kazak'ın köptügen jigittere ketip kaldı goy. Bizim akınımız var, jazmışımız var, əlişlerimiz, sınışlarımız var degen siyaqtı. Bırak жас өскіндердің болашағын ойлауымыз керек. Ақ тұяғын тай басар дейді. Шүкір, әніміз аман болсын. Елге шәңгі оралайық. Қазір Жәнібектің құлақты жәңкен көрді ма, көрмедім енді оны тот көрген жоқ болды. Қайрат Құлыншақов, Шымкент опера және балет театрының әншісі. Халық әні Қараторғай. Bağlantı değişir, kulağı değişir, başkası değişir.